Pensaba que me pondría enferma de tanto llorar. Intentaba calcular si había llorado tan seguido, tan ronco, tan cuchillo, el mar caliente, el mar muerto. Intentaba calcular si alguna vez en mi vida había llorado tanto, tantas veces, tanto rato. Pensaba que me pondría enferma de tanto llorar. Temía cáncer, parada cardíaca, ictus, lupus, lo temía todo menos la depresión. Yo no iba a deprimirme, estaba viva, lloraba tanto. Me levantaba por las mañanas y llevaba a mi hija al colegio, luego atravesaba la plaza, era tan bonita la ciudad, mi casa cuesta abajo, el sol de Madrid era tan bonito. No debía mi vida ser así como el sol castaño de la mañana, esa caída. Pero subía a casa y no sabía, cruzaba el salón y no sabía, siempre había algo que masticar, algo negro partiéndome el aire, algo que no me correspondía, pero allí estaba. Y yo lloraba y lloraba y lloraba y me decía, así no se puede vivir, ¿qué estás haciendo? Piensa en tu hija de 4, 5, 6 años, piensa en ella, ¿qué estás haciendo? ¿Qué le estás haciendo a tu pequeña hija llena de luz? Y lo intentaba, pero era imposible, siempre tenía que acabar llorando, no había más remedio. Lloraba por las noches, en una esquina de la cama y él mientras tirado en el sofá. Lloraba mientras tendía la ropa y él fumaba en la oficina. Lloraba frente al ordenador y a veces él venía a abrazarme y no me dejaba moverme y me decía, para ya de llorar, joder, que no lo aguanto más. Lloraba frente a él y me salía una voz catacumba, como si alguien me estuviera apretando la garganta, como si me hubieran hecho una traqueotomía. Lloraba a las 3 de la madrugada cuando debía estar durmiendo y descansando, pero lloraba y me tumbaba en la cama de mi hija, a veces junto a ella, y a veces ella estaba en casa de su padre y yo lloraba porque sabía que todo aquello era intolerable y sin embargo él no se iba. Y sin embargo yo no era capaz de echarlo de allí, de mi casa, de su propia casa, de la casa de mi pequeña hija, y yo sabía, pero lloraba y lloraba. Lloraba hablando con mi amiga cada día por teléfono, lloraba con el móvil entre las manos, me recorría una culebra, una macabrada. Lloraba y lloraba y pensaba, si la gente a la que quiero me viera llorar tanto, si supieran que lloro tanto, alguien vendría a buscarme, alguien me reñiría. Yo lloraba y él me gritaba, estás tarada, eres una inmadura, eres injusta, para ya de llorar, es que no sabes hacer otra cosa. Tienes 38 años y eres una inmadura, no te voy a mirar a la cara, me decía, no te pienso mirar. Y yo lloraba y no me iba. Pero a veces sí me iba, salía de mi casa donde no podía respirar, donde me habían hecho una traqueotomía y daba vueltas y lloraba en las esquinas de piedra del barrio de los Austrias. Me sentaba en los escalones, mis gafas de sol estaban siempre llenas de salpicones, de puntitos de llanto. Yo lloraba y él no se iba de casa. Él esperaba y me escribía y me escribía y me escribía y me llamaba y me llamaba y me llamaba sin parar. Luego, cuando pasaban las horas, yo regresaba. A veces, cuando volvía, él tenía cara de cordero degollado. A veces pedía perdón, pero al final ya ni siquiera. A veces venía a abrazarme y no me dejaba moverme. A veces quería follarme para que todo acabara y me decía, ya está bien de una puta vez, ya está bien, como si todo aquello fuese cosa mía, y yo lloraba. Él me decía, no me grites, y yo contestaba, estoy llorando si casi no puedo hablar. Él me decía, no me grites, y yo contestaba, estoy susurrando si casi no puedo respirar. Pensaba que enfermaría y que moriría a lo mejor, y mi pequeña hija de 4, 5, 6, 7 años se quedaría sin madre de tanto haber llorado, su madre irresponsable, su madre malherida, su pobre y tonta madre consumida. Yo lloraba y lloraba.
Y en realidad nadie se hacía cargo porque nadie sabía, y quien supo no lo supo saber. Y yo lloraba, pero luego tenía que parecer que no pasaba nada, solo por dentro, solo aquí dentro, solo cuando estábamos solos, solo en medio de la calle o del bar o de la cama, solo en la cocina, con la puerta cerrada. Una vez entró mi hija y yo era un manojo de nervios y me dijo: ¿qué pasa, mamá? ¿Estás llorando? Es que no me lo vas a contar. Soy yo, mamá, soy tu hija. Es que no me lo vas a contar. No pasa nada, hija mía. Y la cogí de la mano y la saqué de casa. Eso ocurrió una vez, 2, 3 veces. Han pasado los tornados sobre mí. Han bailado las esferas, he digerido la agonía. Han pasado los tornados y he seguido con mi vida, ¿no lo veis? Mi vida llena de cosas y de planes y de amigos y de números rojos y de la parca filosofía de la supervivencia. He escrito algunos libros, he puesto los pies en polvorosa y todavía estoy en esta casa de la luz por las mañanas y todavía los pasillos y la esquina de la cama donde me hinqué a llorar y esa figura enorme, enorme, enorme en el salón tan chico. Nadie fue a defender a mi hermana de lo suyo. Nadie encendió la hoguera para quemarlos vivos, nadie afiló las dagas, nadie dio el grito de guerra tan necesario. ¿Dónde estaba mi padre con su armadura? ¿Dónde estaba el guerrero? Nadie fue. Igual que nadie vendrá a este reino, ningún ejército después del llanto.